Ruac bɛ nyɔk kɛm ji̱ social media. Nɛy dee kɛn ca na disappoint. Ala na mi ca na näkä. La riɛlɛ ka go̱rɛ. Ko̱r ci cikɛ bul ta̱a̱ la juɔc kɛ bul kɛ jɛ mi juɔc ji̱ bul mi cia ji̱ buɔl ji̱ kɛ ci nɛy di ci lɛ lɔ̱ŋ ni wän dɔ̱ŋ dee yɛl dueny kärɔɔdun. Lakin ko̱r ni di ca pɛrɛ kɛ riɛlɛ ka go̱rɛ. Ti na kɛ cuɔ̱ŋ dee lɔc nath jiɛk kɛ ɣöö kɔn ca kɔn näk na. Kuɛ la wä mi tëëk ram mi ŋäc ciɛ rɛŋ agɔaa mi cia ko̱r kɔn tɛr kɛl ciɛ rɛŋ. Bi ŋa̱c agɔaa wä ko̱r mi ci wä pak. Kä ŋäc ma ŋa̱c ciɛ rɛŋ ti kɔn ca ko̱r kɔn tɛr kɛl kɛ. Ni di kɔn ca näk ci luar. Mi cikɛ cup gua̱m mi kɛn ci man dan cikɛ cup gua̱c a ci man di näk thin ti. Mëë dan ni di kɔn ca näk di cäŋ jiök ni mɛn ni luaak kɛ lɔ kuny. Di ci rɛŋ di kɛ na jikɛ ca rol bɛr ca dɛk ni. Ci rɛŋ di kɛ wä ji̱k naan thɔŋ la rol bɛr ca dak. Di däk a Gaa-jaak di kɔ̱kiɛn. Mɛn ti ni nyin thin brother Mark Thiaŋ lɔc jula kɔc. Ji̱n ti kɛ ni̱n ti gɔw lakin ni di kɔn tɛr a ko̱r ka piny. Ko̱r go̱o̱r yɛl a gɛ mi dit. Ni di kɔn ca näk cikɛ ni di dee guic ni kɛ ni da̱r a wä ti lɛt kä kumɛ ti jiök na bia ko̱r kap cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ yɔn kiɛn. Ɛn diɛ ca liŋ ni ɣöö tëëk mi ca lar wi̱c ci na bä ko̱r kɛ ti ŋuɔ̱t riɛl na rɔɔdiɛn kä. Kua believe along 100%. Kɛ ta̱a̱ jiɛk lɔcdɛ jɛ, jiɛk lɔcdɛ min guiɛ jɛ rɛy lɔcdɛ wee ci ko̱r dee pak rɛy yieen kɛ guiɛ jɛ min Gaa-jaak kiɛn ci ko̱r mɛ pak. Kɔn ni dee kɔn ca näk cikɛ tɔɔyni. Kɛ na kɛ gaat Kiir.